بسم الله الرحمن الرحيم. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله. Наввас деген асгьаба айта, Аллагь рази болсун, мен Пайхаммаргъа сорадым дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, عن البر والإثم. Яхшы затлар не затлардыр динде, гюнагь затлар не затлардыр динде, билме сююп сорай. Неге? Амал этмек учун. Гьар адам юртугъузда боласыз, имамыгъызгъа барып, шу юртда мен не яхшылыкъ этип боламан динге? Шарт тюгюл барып мадрасада дарс бермеге. Кёп яхшы затлар бола, ортакъчылыкъ этип болагъан. Етимлеге садагъа уьлешме тарыкъ буса, олар шонда ортакъчылыкъ этейим, шолагъа кёмек этейим. Етимлени ахтарып, кимлер бар, тапма тарыкъ буса, табайым. Яда бир борчгъа гиргенлер бар. Кёп затлар бар. Билип шоланы имамгъа етишдиресен. Муна шулай адам, шу адам гертиден де герти адам къыйынлыкъгъа тюшген. Балики о адам уялып тура эдир айтмагъа. Муна шулай яхшы затланы ахтармакъ, асгьабалар ахтарагъанда йимик. فقال, Пайхаммар айтды: البر حسن الخلق. Яхшы зат асил къылыкъ, арив къылыкъ. Англатажакъ арив къылыкъ не зат экенин дагъы да керенлер. والإثم, гюнагь. Гюнагь не зат экенин билме сюе бусанг, не къара, огъар арив къылыкъгъа не зат гире? Гьали шу мен санагъан затлар барысы да гиреми де арив къылыкъгъа? Адамлагъа яхшылыкъны яймакъ, кёмек этмек, къабурларда бармы, булакъларда бармы, чакъырылгъан заманда шонда бармакъ арив къылыкъ. Олай мен олтуруп зугьана тартып межитде булакъгъа къарагъанда да бармасанг, бир кёмекге де, кёпюрге де чыкъмасанг, арив къылыгъынг ёкъ алайса сени. Арив къылыкъ янгыз ибадатда тюгюл. والإثم, гюнагь, ما حاك في نفسك. Юрегингде сен, нафсингде бираз эки тюрлю болагъан зат дей. Тартынагъан зат. وكرهت أن يطلع عليه الناس. Олар, инсанлар сени шу гёрмес эди, гёрмей буса эди деп этеген затынг, сен бил дей, шо яхшы зат тюгюл дей. Масала, адам, мен айтгъанлай, булакъгъа кёмекге чыгъа буса, гьа, адамлар гёрюп къалса деп айтмай чы. Ондан о тартынмай, яхшы затны эте. Амма олар бир яман затны эте буса, бир башлап, айрокъда, масала, янгыз сигарет тартма башлагъан вакътиси жагьил яшланы. Шолар тартына шондан. Биле шу арив зат тюгюл экенин. Ма, гьали де мен гиччимен, айып эте деп. Шону кёп тарта, кёп тарта туруп, эрши зат да арив гёрюнеми бола шогъар. Бу гьадис, гюнагь зат юрегингде сен оьзюгер лавлайгъан зат деген. Муъмин адам биле ону, муъмин адам. Муъмин адам, олай иче туруп гёрсе, адамлар не айта? Шу эрши зат деп, шону юрегинден тартына. А бириси адам бар чы, Пайхаммарны гьадиси, бириси гюнагьлы адамлагъа, имансыз адамлагъа гелмей бу. Олагъа, наоборот, гюнагь зат арив зат олагъа. Гюнагьны этсе, дагъы да бек ял бола олар. Ба, сиз айтасыз чы, гюнагь юрегинде адам къыйналагъан зат деп. Ба, мен къыйналмайман шу затны этегенине. Иче бусам да, от души ичемен дей. Иче бусам да, дагъы да къурдашларым чакъырып, компания болмаса, мен леззет алмайман дей. Алайса, мен леззет алмайман, зат шолай буса, гюнагь болмай деп ойлашып бола адам. О тюгюл. Бу иманы бар адам, алайса шу адамны алгьамдулиллагь деп айтма тарыкъ. Шу уялмакъ бар буса, тартынмакъ бар буса яман затны этмеге, алайса шу адамны иманы бар. Амма шу адам уялмайгъан болса гюнагь затны этмеге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت», – деген. Уялмасанг деген, не сюйсенг эт деген. Сагъа закон ёкъ. Шону йимик бир-бир адам бар, нечакъы уллу гюнагьланы этип, зиналар этип, саякълыкъ этип, къайда не этип гелген буса да, шолар, наоборот, шо оьзлер этген заты булан тоюп болмай, шоланы записьлер этип, алып гелип къурдашларына да гёрсете. Муна, муна гьана деп. Юреги ял болмай, шо бар халкъгъа яймаса. Муна гёремисиз? Бу иманы бар адамгъа айтылагъан зат бу гьадис. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا», – дей. Алай адамлар оьзлени этеген яман затларын арив гёрегенлер деп айта. Ону арив гёре буса, о адам тавба этмежек чи о бир заманда да. Нечик де гиччилей уллулар айта бола: яшланы сиз гиччилей тарбияласагъыз, иман, ислам ёлунда, яхшы, яманны англатып, билдирип, къачан буса да о адам, ола 30 йыл битгинче, бир 20 йылдан сонг яман юрюп къойса да, даим юрегин тырнап тура дей. Шо гиччи вакъти тарбиялангъан тарбия, ола хоншулары жамаатгъа бара эди, оьзю межитге бара эди, ата-анасы нечик юрюген эди. Къачан буса да эс тапма бола деп айта. Гиччилей бир де юрегине иман гирмеген адам, тарбияны гёрмеген адам, о билмей айырмагъа эршини, арувну. Шо кюйде гетме бола деп айта.